Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aijjar hotá óiye de, Mog koume dec azad goijjé en hoór tará. Tará uggúa tigra hókumot en hoór. Tóile Rohingyar uore aiyér pressure. Rohingyar dhaháit ókkolor uore fúañti miyaiyóre. Ziíne Rohingyare zulúm gorí fare, hítarare fúañti loiyóre. Ziíne zulúm gorí fare, hítarare loiyóre ki gorédde? Uitará party council ottót añára Cóbu sábe hoóban, Mistar Cóbbi sábe hoóban, party council banailó, dhaháitor átot mazé laçí diló, power diló hoódde, yíaiyó Moge te free free ekkana ekkana asté asté hítara power ot aiyér en hoór. Hoódde añára asté asté tin gorí gorí óre aiyír, añára control gorí gorí aiyír en hoór. Lekin tará hoitó saádde ki, añára zeddúr fari eddúr control gorí óre Musolmanolla yó añára system banair. Beci hotá asé bútore. Tará saádde Musolmanolla yó system banai en hoór, hom se hom dui daijjal ot rakíbo de endilla súrote hal dahá zar. Añára training diyum. Añára ki diyum de? Añára training diyum. Hítarare añárar bútore fulic fiyadar mazé tará góli faribó. Añárar fúañti óde góli óre ham horos gorí faribó. Yián óiye de ki, bou cóu tuámra nengor, prosega en hoór, DMG mediattú hoiyé de. Í bou cóu tuámra nenge hoiyé de en hoór, DMG mediar torfóttu hoiyé de en hoór. Bahár surot DMG media hoóde íba, íba uggúa rosmir dóil. Ene rosmi héndilla eriya beci yó no, ene rosmi. Toi íbattú hár hóbor wagera tulí fare, Rakháingor hóbor ókkol ziín asé. Íbat mazé hoódde ki, añára Musolman ókkolólla bóliyoré bout kissú, ítarallá dá kuáñri añárálla zendilla asé, endilla, dá asé, túra bohút asé hén eriya. Mukammal no, clear gorí hotá hoitó nosá. Ar í fusár goríbo yó hone, keppúa beci añárattí. Fusár ín goríbo yó hone, keppúa beci. Añárar gínoré acá diya noforé. Acá dilé de hín beci kissú ói zaga, acá diya noforé. Acá sára ham goróinna. Muúntu ki óibo yíanoré báfiyoré antas gorí ham goríyoré zaibogói de. E hálot. Beggíne saá de ki power gán añár átot tók. Moge dók ya Bormaye dók, aññí koumoré doncí fari de endilla ekkán ham ók. Héndilla saádde. Tóile ápke zaiyóre ehón ítara Ruáingallái dui daijjal ot raikké, tarár hotá mozin. Dui daijjal ot ói faribó. Ruáinga dui daijjal ot hamot góli faribó. Tará ócuk goríbo boótti endilla. Toi baki raká ki óit fare? Ki óit fare? Bekkíne de añára ekkán cis, guñça koum thíyaye beci kissú goríbolla sai, añára noikiyá fari. Beci kissú goríbolla sai, añára noikiyá fari. Añárar bútore ekkán beci bura cis asé. Yían óilde nize ar zonoré doncón. Nize ar zonoré doncón. Koumor bútore ekkán cis beci dhoóñr ói giyói. Hotá beci dhoóñr óiye, bari giyói de yían fottí zonottú buzí fara foribó. Yían ki en hoilé, kissúdin age Mambra Fatrikillat duni Islam Satanare kounsittu ekkán habos tuillé de asé. Duni zone sain gorí. Ó Sidul Hok hoódde honnúa hoó zani. Te ibá Fatrikillar ugathá. Ar uggúa ó Simmong hoódde ibá, Háji Simmong hoódde ibá Mambrar. Tóile dunúwaye habos tuillé de hondilla. Lomboccoror mazé 2013 lota, mane statement ekkán diyé de eriya. 2013 lota, mane, fañs só zon háñtgór, fañs só háñtgór iín dhahait boni roiyé. Fattirkillattu sur goijjé goru, Fattirkillar guaye hoódde ki, Fattirkilla elakattú goru sur goijjé, gór sur goijjé. Hone e só gór iíne. Háñtgór iíne. Mamra elakar ma gór fura diyé, gór sur goijjé. Hone hé só gór iíne. Ziín koumor matá buli hoi diyé, híine hondila nainsafi gorér, yían só. Gorédde né náki taráre gorá badde Allah behétore zane, koumoré te foñt dile, pawar faile beci kissú goré. Baki náki tará gorér, náki taráre Mog bagiye gorábar. Hotá bec kom asé. Ítara hodún guñça decóitta thíyar bútore ekkán ronir mazé uggúa manúic táke de uggúa tá. Uggúa thái baiye zudi 2013 lotá enguriyóre manúic iíne gór sur gorér, górot hoin dórai der, fara báñgi der, dhahaitir gaíng bañder, héinla héinla hoói hoóiyore statement tuliyóre manúic iíne nelai diyé dé ei dunízone sain goríyore. Mamrar Tatnari Konsi uggúa thá musolmanor, Islamor, Fattirkillar uggúa thái. Dunízone enguri nelai diyé dé. Iín ki ítara nize nelai diyé dé? Náki ítararé Mog bagiye hoóiyore nelai diya baiyé dé? Kiyólla issue yián bicí dhoóñr óiye. Lombóccoror mazé 300-400 Mog bagi aiyóre musolmanoré gíijje. Tin bissá gussó ekkán sam loizar. 15,000 thiañ. Iín ki dhimokiresi né? Bou cóuttú añára nai hoódde ki iín aññí dhimokiresi banaibólla, dhimokiresi loiyóre, sistem loiyóre dec solai zaiyum dé. Decóre kontrol goríyum dé. Héen hoódde. Iín ki dhimokiresi? Tóile 2011 lota, 12 lota, 13 lota zodi manúic hodúne sur dhahaiti gorédde óile, hé sulat de eçe sorkar accíl, militari hókumot accíl, kanun accíl, Utein Singor kanun accíl, de asé, yar baade zaiyóre, Aung San Suu Kyi'r kanun accíl, NLD'r kanun accíl. Presur kanun accíl, decóittar kanun accíl. Hé óite ítara sózon hátzon iínoré kiccú gorí nofaré. Hé kanun híine. Aijja 2021ot aiyóre, 7 Julait mazé, 7 Julait mazé 2021ot aiyóre tuáñra uggúa thá dunízone, Mamrar Islam komitir uggúa thá, Fattirkillar Islam komitir uggúa thá, dunízone aiyóre ei háñtgór iín hóraf de, iín sur, iín dhahait, iín folana dosana en hoi. Zodi se tuáñra koumoré, decóittare zodi tuáñra héen goríyore, ekkubare te ítarare guli mari do na. Ítarar fuain cúain beggúnore Lombóccoror hál asé, doijja asé. E doijjat fei do. Tuáñra de fei diyó de, mari felaiyó de, yáttu baró burai goijjó ítarar loiyóre. Fattirkillar uggúa thá, Islam Bazare Kounsir uggúa thá zibá asé íba loi, Mamrar Islam Bazare Kounsi zibá asé, U Simmong hoódde íba loi. Sidu lok loiyóre de Simmong loiyóre. Tuáñra só háñtgór híinoré mari felaitá hoódde, ítara edún duk nofaitó. Insaniyotolla, ítara bicí hóraf de eri, hé sulat sorkar accíl. Tuáñra yá statement no nelo. U Thein Singor zobanat, Kengaire party dec solar dottot, tuáñra yá ki no nelo, statement no nelo, ítara hóraf manúic en hoi. Abar hókumote no saá de ki sorkare, yá uggúa hotá né sorkare no saá, no saá mogor ítarar uore kanun no accíl, u beçe no accíl, u beçe mozin karwai no gore ítarare. Hé óite keéngorí sur gorér, dhahaiti gorér buli hoiyóre, tuáñra dunízone gobá di, statement di, sain goríyore, keéngoríyore, só háñtgór maincóre duniyait mazé ziañta mari felor. Só háñtgór maincóre ziañta keéngorí mari felor. Insaniyot hoçé giyói tuáñrar bútore, tuáñrare de Allar ma dhoóñr banaiyé. Hoilé óte hozone ga, hunti ki hoói aiyé, iín Allah behétore zane. Kiyá? Uzu hotár honó dam nái. Bos, zar gat fore te guccá dahá za de. Tóile tuáñrar bútore Islamor dinor dhoóñr banaiyé Allar ma tuáñrare. Mog decót ók, Musolman decót ók, tuáñrattú insaniyot yián hoçé giyé, human right ekkán ciz asé de yián hoçé giyé, tuáñrattú ekkán hók hotá hoó de yián hoçé giyé. Nái, Allaye tuáñrare, iín tuáñrare zindi bosór raáibo né. Hodún maincóre de ziañta mari félaiyó. Híinor zoriya guñça koumoré ziañta mari félai de. Aijja Mog bagiye issue ekkán dahádde kiyén hoilé international levelor mazé. Hóde manúic híinoré honíkiye tíng gorí nofaredde hétolla añára Mog ókkolóre, Mog théddo ókkolóre dhaki. Mog théddo ókkolóre dhakiyóre, hítara statement diyóre, añáráre dhaikké de. Mamrar Tatanare ugathá, Musolmanor Fattirkillar ugathá, dunúizone statement di añáráre dhaki. Kiyá? Arkan media hoddé uggúa asé, Amerikattú kúille de. Bou cóttu amra nai, yíanor mazé interview diyé de, eçe hoódde. Hoódde, ítara statement di añáráre dhaki, añárar áta sóola baiyé de farare. Añára goijjí de noó, eçe kiccú goijjí de noó, en hoódde óile. Tóile tuáñra statement diyóre ítarare dhaki aná baiyóre, Mog bagire dhaki aní, aná baiyóre zodi nizor koumoré dhahait buli hoóiyoré, 2013 lóta 2021 fán, 8 bosór foijjonto sur dhahaiti gorédde ítara. Eçe mazé sorkar accíl de, iíno bekar ói giyói. Tuáñra héinla goríyoré zodi insaniyot háñzaiyóre zodi statement doódde óile, tuáñrare ki diyé de, hoitó hoiyé de, naki tuáñrar matát guli asé de, dóribolla dóijje de, na tuáñra kúciye diyó de? Koumottí buzói faron sa. Hálote házera mozin Moge tuáñrare dóñk di gorá baiyé de héndilla lager, lekin yían issue dóñr ói giyói. International levelor mazé Brooke, President of Brooke de asé, Mister Tung Kinsap tarar hínti, hítara de asé ki goijjé yíanoré highlight goijjé beci. Yíanoré highlight gorónor zoriya ítarar ar saf foijjé Mog bagir uore. 300-400 maincé Rohingyare fara yían Lomboccororé gíri dóijje, yían Mamra elakar mazé yían hoiyé mottor, ítara hoódde noó. Ítarar maincé yían añáráre Islam Tatanare kounsir ugathá ókkole yían añáráre dhakiyóre yían gorá baiyé de. Añára goijjí de noó. Kiyá? Decór bútore dui lombor koum, majority, ek lomboror mazé Mog, dui lomborot Musolman. Hóde taráre sóolon muckil. Hétolla hítarare sóolite, hítarar Islam Tatanare kounsittí, hítarar manúic ókkol dhaki aníyoré sóoliddi. Ítarare, ítarar manúic ókkol dhaki, héngoriyoré sóoliddi. Añára gom gorí, careful goríyoré gorír ham yíanoré. Hé hísabor uore tuáñra dunúzonor uore none depend goré cis yían. Tuáñra nizeye manúic híinoré zorgarai dile de, fañs zonor, háñt zon híinottí fuain, cuain maa baf no táile hom 70 zon, 50 zon táibo. 50 zon maincóre, 60 zon maincóre zulum gorí mari félaila de none, tuáñrar insaniyot hoçé giyói? Allar mazé tuáñrare ki dóñr manúic zindi bosór raibó né? Ar duniyar mazé dóñrottú dóñr udda dóci giyói. Baki cis yían loiyóre Allaye haré hotókkonot ki goré biccác nái. Baki yó tuáñra bodolibálla, ki óiye no yían mukammal koumoré dahái dibálla kucíc gorón sa. Añára de tuáñrare hoilé ze morot te górot tuáñra decót asó. Íte uggúa hontí ki hotá sai. Híin de hotá hoibá. Lekin hoiyé de híin loiyóre tuáñra buzí faribá ki hoiyé de yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.